Nangli tumta jong si amo ke thek ponlong a video aso nangli tumta ke bonai kangtung pulote laso video like tha kecheng pen kiju an like tha nili laso video long nangli tuma nang than pon lo je WhatsApp status a video kusonong kaselam naima nili laso video long nang than pon iglo lasi nangli tum laso video like tha aru jong si video kelang pen jong si lang mesen blote like isi pik tha la pen channel long aki milang blote subscribe kurik tha lasi video pada depin pen pangseng lo na ilitum first time kind master app open that pen plot ilitum la plus icon long click that pen ilitum 16:9 aspect ratio bang select that pen ilitum media long dam that pen ilitum background color n that pen ilitum ili ninge hangateng pen ko ana pordong WhatsApp status ke bona jima ili ninge hangateng pen ilitum lahan la puhinat one ilitum apor an binang bidat pen plot ilitum isi template add kuri nang laso a video long ku pipi aso na hormudong kenai manili a description long biat nang litum hadak pen damra download am igdenon asinili non layer long ber der pen media long na media long dam silitum template add kuri der pen plot ilitum laso template long ber silitum lahan la kesi adung option long ber silitum full screen kuri der pen lote ilitum arum scroll down kurilote blending pu option ilitum theklong la blending long click silitum screen po abang ilitum select kuri det pen lote ilitum dak isia photo add kuri nang nanglitum nang ninghang lo nanglitum koma photo tong dak ki bijima photo add kuri jihan ke layer long dam nang layer long dam si media long click dam nang click dam men close photo tong nanglitum add kuri jima dak add kuri nang la pen laso photo han laso circle ateng long pen silitum bohai do nang jong si cibuhi he plote ilitum lahan cropping kuri det unlo cropping kuri ji lapo RASI nat dolo RASI nat cropping po option do ilitum dak cropping kuri det ilitum cropping kuri det cropping kuri der pen api blote laso photo hanta ai status ko anong kiding ma ilitum api nat wandon sor pen ili laso photo long click si ilitum laso photo hanedi litum lapu akung asaiti nat thek long 3 dot along la 3 dot long click kuri silitum duplicate kuri det pen api lote kuri der pen apilote la ilitum non het la duplicate photo ki kuri long a photo long ilitum click si ilitum adjustment kuri masap so color adjustment chat ilitum ining ke hangateng pen lahan kuri der pen lote ilitum first time a photo add kuri matidi laso photo layer long bang ilitum bersi arom scroll kuri si ilitum color filter option long dam nang color filter option long dam date ilitum dak basic option thek long basic long ilitum click si B02 bang ilitum select kuri laso photo an ilitum color filter kuri der pen apilote amo het ilitum duplicate layer ki kuri a photo long bang ilitum click si lahan ilitum overall animation kuri nang overall animation long ilitum click that pen ilitum pulse option thek long la pulse option long bang ilitum click kuri nang click kuri that pen plote la ilitum first time la template a video bang add ki kuri matidi laso a video long ilitum tap kuri nang tap kuri that pen la puhinat sound option long ilitum dam si ilitum lahan mute kuri that nang mute kuri that pen plote ilitum aro layer long dam nang layer long dam si ilitum media long dam nang media long dam date ilitum isi a template add kuri thu koda
laso template add kuri det pen laso template long mat add kuri po ili inke arum scroll down kuri na po arum scroll down kuri delte dak blending po option do po la blending long option click silitum screen abang select kuri po screen abang select kuri det po select kuri det pen nangli tum nang ningke hang ateng pen la hanta kodak long kipiji ma nangli tum binang po la ilitum second template add data filote ilitum dak inke audio add kuri du nang po nangli ku pia lun dong nangli nang ningke hang ma nangli dak add kuri nang po la lun add kuri jan ke la po akung hina audio pudo la audio long select nang po audio long select lote nangli a mobile long ku pia lun dong ke doma dak show kuri po show kuri lote la aluna mena long ilitum click kuri nang po la aluna men long click lote plus icon thek long po la plus icon long click de lote aluna bang hadak chido dun po la lun add data people lote inke ilitum my status ke ready lo pot ilitum lahan nike export ki kuri antor lo la export ki kuri jike ilitum la share ason option lo hedi la akung ina the la so option lo ilitum click kuri po click kuri si dak export pu thek long po la export of file long ilitum bear choklote a video ili a mobile along ilitum je save chok po pini a video ke la ponsi pangtot niklo la si jong si nangli tumta masap sobak video ke lang ben si lang misen lo pulote like kuri ignon la pen la so video share ik tha kar bi rat dona tumta pathek long nang pachini nang la pen la son thot ai status ke bonai pasarli pon lo nang kardom